basgedi o'r siopau dawn nwyddau ni, ac yn ei misg anomau yn ymwthio misg moethau wedi rhoi fel afal drwg yn dila llwyd ei olwg. Mae yno ond nis mynhaf yn y fy nllu ei finio naf, heb erioed ei agor bron. Bwrdd gyda'r sbarion yn daflen a starllenir, mae blas mor gas ar y gwir. Gan fod yr anffodus heibio raff gan ffigio brys, mae drysau'n cael y cof a dawn y lefiad yn of, ni thal yr ymyrraeth hi,